Terus tu rakyat tu maleaga marifalo e tawai ona ole sapatile nei ole asfanau ma o malea fine ia fia la fuina ia la matanga faftai ile ko sorona ngani nei ia wa bia mai ni tu sama fa bon ia tatu tu kai fa kasi mo suma sa tu pes ia si la fuerta nga faftai ia la fine ma konde ia na atu suma to ina ya mulu se ona faia se taru waktu na fine ia o te wala au pale anga whaaloalo tātou e kālesia whamanmone tutulai ia o le au saunia se talo e whamanuia mo le fine ia e mese fo ia le sunga le tātou te tai lo mātou te mai o le langi mātou te whafo i la wale vi inga ma le whaaftai ia te oi o le nganga whiwhia le nei aso mātou te whafo ia tu le vi inga ia te oi tu sai o lo walofa ma lo wanga le lei i lautou singa i le soifua o le mātou te tai ia e maise le uloa tāua o le mea lofa wa e whamanuia i si o la ainga whaaftai lau puipuinga ia te ia o mātou pa aia lona o la ae ma lona o langa tuputupu ai ia o se mea fia i tutonu le ainga e mātou te talo wa umona e fuafua lona lumana ia e mātou te talo i lau fio ia e whamanuia ia te whamanuia i nona tuputupu ae, mawani si aso, mawani si tausanga sa te. Ia awa le mea lofa i tonu le ainga, sunga ia to ala ia mese fo ira tina ia wasa senati. Ia iau whamanuia le sunga le to ina, popo nisi tausanga sa tele, ia awa lona soifu au ona, le tautua ina o lau finga ngalo. Le mātou olenga le ata maa whaaftai tele iau whamanuia, whaaftai lau talia i mātou o suafa Yesu. Amen.
o te wala watu mana nganga whaano alo. Te lola wanoa ni nei la tātou ngā solo atu tui o mo le tātou wa mupurunga. Umane mupurunga, nono tātou tue ai. Ea ngai mai lono tonu I mo le amatai no le tātou. Asa winga whaano man whaano alo lava, tai. Yeah, I have a cool much another. All you guys are outside at the moment, please make your way inside. It's now time for the song service before our main sermon this afternoon. Shall we all stand to Latin Mailunga? Latin Mailunga, everybody, let's stand to Latin Mailunga. Everybody stand. Yeah. Toko Mailunga Lima like this, put your hand up in the air like this. This, your right hand or your left hand. And then turn like this, slightly turn up there. Yeah. The tua, saúde no le tua. Yeah. And turn to the person next to you, the person that you're telling. Fatalofa yai.
They say, Hector said that my brother, it's so good to see you, and I love you so much. Amen. Amen. Yeah. God is good. This one here, God is good. God is good. All the time. And look at you. Tell your mom. One more time. Church. God is good. All the time. And look at you. Tell your mom. Look at you. The first song for us is homesick again. I will never be homesick again because the Lord has died for our sins. So we know now, from a Tina there, or an amigo Yesu, you Sato, Moema, homesick again.
Ai, when he was on the cross, o ia Yesu I nunga sa taro, o ina sa tatuitoa ai o na ufa na tatu. When he was on the cross, he was on his mind. Sa pili ngai, na luto i kaya, leo, ang sao na tuto.
mātou tō mai o Irangi. O mai o nuu, pene tai au mātou te ifo mātā kua i atu i a tēne. Mātou te sula i nā anu loa lofa ma loa rei. I lau tō singa ma lau kuipuinga i lo nātu sufua a nese lo mātou. O mātou wau ni alo ngā pa ia pene tai au. Ina ia e whaamawia ma whaapa ia ina mātou o sina kōrang. Lo mātou te mā whaamawia. Whamangalo i mātou o rolo swafa Yesu. Mai upara feo paia le tuo te fia ia. Lo wangangai ye whamanua tuia ia i rofa. O mea fwoi o toria tia ye whamanua tuia na sofa paia. O te inoa, sapati ne na ala na afio mai o tala mai au paia e karesia. E o tatu mai tatu te. Ave whaftai, whamanu, mai whamitanga i etua. Ino na ngare lei, na tau singa lo o soifua. O so nei ora, o whai o tātou o mea sa paspa i o le tua. Whai nā o suio, mātou nei, sumare, tātou tofi, suma torina i a manu, ia, a te fwoi le, suma torina i a whanaya, ia, e mone atule, ao e whata rofa e pa ia mane, manu o tātou i kāre sia e nei tūla o sa pati. Mumoro fatalo fatu se tasi musfayo na asia tato aina kalesia ni sabat fatalo fatu foi sumale toina tatari mafatua papiano foalu ngata deole paya nasnasio to ino mola to fatua ngata deole no foalu ti akono yo no aina lua ya maise ma rosio tato e kalesia ya jabo tu doa ya tapi doa ya skoma fatalo fatoi le tamari au sange ya ngate leole fatua ya soli tu bobo foi que essa parte tá tudo na futa aí da lui foi mago le tua essa parte bobo nunga ama mata mo fiere ama le le tua aí dona ainda nessa parte vai tu fatu muria tá tu ainda carecia vai ser assim. Esse é o fia dessa parte olhar a tudo sapato dele. Esse tá certo a trocar de ser não é mesmo melhor a tudo sapato dele. Melhor. O meio olhar a tato saúde e tato ti. Taria le toto martino tato mutaisile ni santuele lam. Wahenga mabiru mo sato. Ia ono ole tobi no tato mo sala. Tātou te wai nawa i nawa yaso o tātou toto mia e te au mga koenga. Ia o nei o tatari mai e tātou mo taisiri e langi o to soifua ma so miriora. Ia i lalo ifo e nei whare tapua te tātou mai tātou te aima tau mawhai tino mo le toto tātou i whaora. Ia e whai loa atuai. O tātou ang whawhtai i tātou taisiri langi. Ia, whai lima ma aore e karesia, ia e whao aile whatalofa mani, whawhewa, ia le suma e tohina ia manu, o ia lea ore ata wala mai aise, whamalosi mo tātou i mesa pat, te roe e unise, whamalosi e suma tohina o na ua, na mona i me pera le, o asu, ai, o rea whakupu o automatu, ia o te roe foi o le mefona te fia i o toi tātou whai me pu, ia, manu, ia, toina ia, whamambia e toi, na tapena naa, whapena whakanatu ma, whanoi, na suma toi, ia, na tapena tinanga kai asu, e whapea o vase, mea ai whale hana, ia wale, e karesia e ngā tewi, o tātou uma, i tauna ia, whamambia e toi, na tapena naa, o rea tātou tutu lai ma, a mataina sa minga o le toi, nei tu lai, pese wai uma, ia, no whawa.
mai pea o le au tai tai nei tātou le tana. O mātou tamai o le langi, pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e pea no whaia i le langi. Mātou te ifo ma puno nou ma whanene ina lo suafa pa ia mamamala. Whaftai le nei tai au ma tango fie, o toi usuia lo nuu. Ma te tala pui pui o lo fale taulanga tama. Mātou te whewho whatai ma whafo ia tu lo vi inga i lea o loa. Whaftai tama o mātou toi wheilua i le manuia. Ai le o le whanau noa. E ei nisi o nei o mātou a inga sa whai malanga ma whai maro longa. Sa sia fo i nuu mamau. Ai whawhetai tama i lo a au tai ma lo a au la via. Lea ua o mātou toi whei loa i ai. O le vi inga o lau fio i ai. Wha fo i atu i ate oi. Mātou te loa la mātou fo launga o la mātou savaliki. E iai fo nisi o mātou a inga sa maua o lātou tino i ma. Ai whawhetai tama. O lau wha malo longa, o au wha venga o mātou wa ai mo mātou talitonu. O mātou toi tū la i le nei tai au vi ia lau o fio. Whaftai i le soifua, o le ola, o le malosi. Ai mese o le o ke sene le mawai. O vainga mamana ia lau o fio e pei ono whitalai lau a fio pa ia. Vaenga ia ma whai unga moni a o aufufo. E au no mātou whafo i atu e lo vi. Whaftai fo i ua mātou wheloa i maniti o nei o mātou a hainga. Ai mese o tina ma nai whanau iti. O le vi inga le i lau fio. Sili foi o no mātou whawhetai o mātou mori mauina le neva yaso. Whaupopo nisi o aso ma tau sanga i nisi o a inga ma whanau te tonu o lau ngā luenga tamau. E vi ia i lava o i lea unoa. O le soifua ma le ola o mātou tangata e mese o mātou mātua o lātou tala soifua ma te talo i le au ma le pō. O le manuia o lau ngā luenga e mese o ai i ia lau fio. Whawhetai tele tamba. Ai siri ono mātou whawhetai i lau a fionga pa ia. E whaile masulu i o mātou vai o le malama lama i o mātou wa. Ai sili ono mātou whawhetai tamba. I le tongu i ola tu pito na i ta pena masaudia. Ona o i mātou o tangata angasala. Mātou te whape atu. O i mātou o tangata i angasala tamba. Wha mole. Ia vea le mataua o lo totu pa ia na malingi mai lunga o le sātau. Ina ia ma ngalua i mātou o tangata sa. Mātou te talo tama, ia iai au whamanu yanga i le nei tapo inga. A mata mai rona amataina se i o i lona whai uina. E vi ia i lava lau fio. Whamanuia i nisi foi o mātou wheiloa i o nisi whanau. E le masani ai. I lau a fio. Whamanuia i la mātou tapua inga i le nei asu. Mātou te tui nātu, talo i lau a fio. Le sunga toi ina o le taitai o le ka, sui taitai o le kalesia. O le ahala mai ei lo fina ngalo tama. Ia whamanuia lau a fio. Ia te ia. E ala mai ei lo fina ngalo. Whaftai mea uma, whaftai tama, whamole. Ta lia la mātou wala. Ona o Yesu. Amen. Ya, whamaroro sai. Te loa, hela le asone. Ia ele a whaina leo tatu, ia ele whanu le tua. Tulai atu mare hapa mare whaaloalo, ia o le temtahua ni e malawa tuai i sumai ia kono. Mo le tau au ina o tātou sifuluai i am tau langa o tumalia i male nganga whaaralu whaftai.
Tātou tutula I mo le whaapaia o le tātou whoa. Lo mātou te mai o le langi, tutula I au na tau le maina o whaamanuianga. Tali tono lo mātou whaamoe sa whaamanuianga lo mātou ainga e ala I lau whuai. Le tau I o lātou ngā ruenga ma tiu te sa lātou tautua ma au na iai. Pe tai ta mā le ua mātou wafo I nātou le vaenga wa umana e au oina I mātou. A toa ai ma taulanga I lo lātou lotomali. Mātou te talo iau whaamanuianga. Ie whamanuia ia te lātou. Whamanuia tono lātou ai. Whamanuia I o lātou ngā ruenga. Ia mātou tu I nātou taulanga. Ia avea o se taulanga e au ngā I lau whi au mana manuenga. Whamanuia ia te mātou uponolo suafa Yesu. Amen. Ia o te loa le la a tātou whengai ma le tātou whamutunga. Taro tole tale si. Bi yele lo fole tu mfayuno tato mole ne ya vano. Tato no ya sa tato bala bala. E fa aftai ne sauninga wa ta pena lo tato fa. Ya e tato no le fa mo mole ne ta. O si sauninga ta wa ya te tato uma. E se fasili fa pe o te fi fasili ai. Le hale tā ua o le nei lau lau ia te oiwa. Le hale tā ua ia te tātou. O tātou whaata ua ea, o tātou manatua ea le taulanga o le lofu. Taulanga na maliu ai lo tātou o li I ma lo tātou whao. Ono oe ma le tangata ansa. Tami muli muli lamo Yesu. Sa ia whaia I le mawhitanga mo na uso. Le awa noa lea na whiwhasoa I ai le li I whaola I lo na uso. La mona o le lofa. Te tonu la le nei tai au. O se taulanga tātou te whaatino ina. E iai se tāua mo tātou. Na mai lea whionga pa ia lea tua le luka. Lua sifuma le lua lona whai upo e fitu. Ona o mai ai lea o le aso o le areto e le whaafete ina e te tau o na whai ai o le pase. O e le tu aso na ta oto ai lea o ia le tau mafa. Sa fatasi ma ia o le awa apostolo e to sifuma le lua. Wa ia feta lai atu ia te ia wa tele lava lo mana e mua ia ile nei paseka ma o tō a o le I o mai lo tina a o langi inga le vi inga le tu ma fa lo loto le tau o le nei sauninga ia vele nei sauninga le amataino le nei tausanga o se sauninga e toi fotu wa iai ma toi poupou wai le soifua au le tangata mo le ia o lata ia te oi alala mai pe lalo a tātou langina le nevi inga
fio ngapa ia le tua le mua le korinito alo na faiupus mata upus sumaritasi alo na faiupu lua sumaritolu wa fo ina o maua mai le li le mea na o tu ina atu ia te utou o le lava po na whaalata ina i le li o Yesu na ia tango atu ai le areto ua ia whaafetai le vanonoli nei o te palau i malengana whaaloalo le sunga tawina ia ngasa se e whapa ia ina le taulanga ia atoa i male areto malengana whaaloalo. Lau whaia le talo lo mātou tamai o i le langi whaafetai le nisau ninga siri o na tāua o le whaatusa o lo tino pa ia na maliu whaalawa au o le sata mātou te mana tua i pēa le tai ala na e te tai i le ngata i lo o so o matangata uma ai whapea fu i mātou na e maliu whaalawa au lunga le sata o na o i mātou tangata na sana mātou te talo ta mā ina ia whaamanuia i le areto pa ia o le whaatusa o le tino pa ia ta mā ma ia ngoto ifo i o mātou motu le tā ua o le neisau ninga e ao no mātou ina ma i o mātou mana tua loa lofa ta mā e whaamaoni le whaafetai ona o Yesu. Amen. Amen. Ona tango ai le o ia i le areto ua whaafetai ua tofi ma avatu ia te lato ua whaapea atu o lau tino le nei ua fo ina atu mo tau te whaia le nei mea ma whaamanatunga ia te langi ina le inga le nei mo le paluang Yeah.
isi le io atu ia ile tātou areto. A whai le ai. Ina tano ia, ina ai. O lau tino le nei wa tofi tofi, whai masui o tau. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamanatunga. Ia tea tātou talia. Waia whapea fo I le ipu le waina wa uma o na ai. Le ipu le nei o le whenga fau. Ia o tau whaia le nei mea ma whamanatunga ia te au. Ia so uma tau te whainuai. O na tango atu leo ia I le ipu ua whawhetai. O le ipu le nei o le whenga fau I lo toto. Ia o tau whaia nei mea ma whamanatunga ia tea. Ia so uma tau te whainuai. Bye.
O le ipule nei o le whenga inga fau I lo toto. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamantunga I a te au. Ia so uma tō te whenua. Tātou talia. Ia ne ono whai upe lima sumarwha. O le ai lo tino ma inu I lo toto. Wai a te ia le ola e wha wawau. O te toi wha atu ina fo yo ia I le aso le ngātau. Awa o aso umatou te aia I le nei areto. Ma whe inu ai le nei ipu. Tō te wha I loa atu ai le maliu o le ali se ia fio mai. O ia. Tātou pese. Ia o ngai me te akono mo leo ino tātou.
ia tui sunga te akono mo la o tū ngaruenga. E se le tā ua le nei sauninga a. Tali tonu o se toe whaamanatu ia te tātou uma le lofo no tātou li whaola. Nā tāpenga i le nei sauninga mo i tātou. Au play mai ia le tamai vaenga leo lau wheau. Whaalatalata tui ai o tō whinga ngano mano loto. Taimina maliu ai ia le tātou ali whao. Ele i whaingo fie ia. Te lo taimi o te fia lava o te mata i le ata lea. Mai tai tonu fo e inisi o tū e fia lava e mata ai. Hei ia nisi nao lātou le tali tonu. So te leni si o i lātou sa ne tali tonu. Mō lātou whai mai e le i whaapea i ati ngāo lo tātou li whao. Ai pe a tātou wawa ai i iao o ngā le tuspa ia. Ma ngā yo inga ma tala lo tau mai i ati tātou.
no tau sui sila fia lea mau I loa ti ngā ma mawhatianga no o I si o tātou li whao. Tau alanga Iesu ina ua ia le ngā whatia whainga tā. Ne whaapea ai I lona tama. Lo tamai, lo tamai. Ai se a ua e tu la fua I mai ia tila. O le ia si mea mawhai e Iesu. O I lea na toi pala awa Iesu I lona tama. Ai se a ua e tu la fua ia ia tila. Fe whaasoha ila ngona le nei tae au I le sona. Ta ua o le tatalo. Maua o onga fotua ila ngona ma manatu. E fia whaautu se manatu le nei tae. Le tusi al whai salamu. Salamo se lau se fulma le ono o lona whai upu se fulma le lua se iau o le se fulma le lima. Salamo se lau se fulma le ono a lona whai upu e se fulu malelua se ufa pele foi tawina. What shall I return to the Lord for all His goodness to me? I will lift up the cup of salvation and I call the name of the Lord. I will fulfill my vows to the Lord in the presence of all His people. Riches in the sight of the Lord is the death of His faithful servant. Se a se mea o te taui atu I lea li. Ona o lona anga le lei ia tea. O te avae ea le ipu o le olatanga, ma o wala au le suafa o lea li. O te avatu I lea li, I ona luma o lona nu, o mea na o tautoa e sili sili le manatu o le li I le oti, o ona tangata a meotonu. O le tautalanga le a tavita, na whawhetaya I tavita I lona loto, na wei o whaolaina I e le atua e tusai ma ona whawhitauti. E le tau whamatalaina whawhitauli na o ia tavita, e le tau whamatalaina fo I le auauna. O tā vita, o se tangata e vāvala lata le la mawhitanga ma le atua. Na whaawina e le atua e whai matupu. O ia o se tangata toa, o ia o se tangata tālenia me tau musika. Tele le anga vaa na whamanuia I le atua I a tā vita. Ma o le neisi o se manga uma. Tātou te mauti noa ai. E vāvala lata le mawhitanga tā vita ma le atua. Na o tō silafia mo I loa le mea na tupu ai. Na o tā vita I se anga sala I le fia I le tua. O le tūma le anga le, a tupu me whapea. Kasi opti. E na whawhetai le atua, ma ta talo atu tā vita I le atua. E la vea ina o lona ola mai whawhita uli na pauai. Le alana alanga I tā vita. Le ali se ase mea o te avatu o te taui ai lo wanga le lei a te. La ngona o le manu malo. La ngona o le whae aina. La longa o le salamo. Tai o nei. O le whesili lea tātou te whesili ai, pei o le whesili a tā vita. O le ase mea te ofo I nātu. E taui ai, le upupalang return. What shall I return to the Lord for His goodness to? Whafoi. O le whesili foi lea ia te oe maune nei tae au. E o le whesili o le tangata a masala ua whaolaina. Na whesili ai tā vita I luna loto mo whesili numa tai. Nā se me o te avatu. Pele o te avatu e ale ipu o le olatanga. Ma o avatu ia te oe mea na o tautoa ia te oe.
ele o le fesili ele a muta o le nitai tātou wāwa ai sa wāanga o le tātou li whaola ona o le whaamaluina o tātou wasa ele o le fesili lea e fesili ia manu lea matanga le nei tausanga lua afe no super wha le asa mea te toe watu e tau i ele alofo le tue atu tō tele nisi o tātou e manatu whapea alua whapea ese whamanuianga le tue le tangata ese o isi ese tāleni e whamanuia i le atua a le manatu o le tangata o tuli ia matatalo pe le talo tābiti a wai le sao le tātou sāpolinga tele tātou whawhita aurita e ile stangata wheme le angasala stama i angasala o le angasala po pe la komara moris o le fesili le tābita i manatu tau te fesili i le amatanga o le tātou fula la se mea tātou te toe whafo i atu i atu tābita e ofo i nā atu lei o mea na tau toa au manu la se vaenga i te lau taimi lau tāleni o lau te maaina o mea te maua i te whaafo i te whaamua i le atu fesili nā mo oi mau nei taia tātou te mana tu natu ai la se mea tātou te toi whaafo i a o lea wa amata le tausanga ele ave e o lea wanoa ele nei tātou te toi whaafo i ai lo tātou whamaona ele o lea wanoa e nei e toi mawhau whauma soso mai tonu i le tālengi pese le te iai o lau taimi o lau te mawa inga o mea umai te mawhaia te ofo i nā atu i lele se fai tau mea se sile mikai o noa lono whai upu e walu whamulu bole o le mau masani Fetalainga le atua i a mika. Soli, se ale me finga ngalo ile li ia te oima. Fai ile a miotonu. Nau ile alofa. Fewa ile atua malau loto maido. E tau le wha matalaina le tupu a. E atatu baba ai ata vita ina ua salamo. Pa ui fwa ata vita pa ui lalo le tangata pe ia le vole lalo. Na toe fotua ia ilo na lamona malong manatu. Toe a o ina ilo na tangata ila na mea na sele na wha. Fetalainga le atue amika. Peo le tai au le nei a te tatu. Le a le me finga ngalo i le atua mo tatu. Tatu fai le a meotonu. Nau i le alofa. Fewa i le atua ma le loto mauna. Le taulanga lea. Toi fotua i eila mona ma manatu le tangata soifu. Le loto maulalo, wha maoni, le lofa. A o onga ia Yesu na o ai i ona so. Polo inga sili o te abatu i a te outou, i outou whea lofana. Maua e outou le whea lofana. Ai whawhetai a ta vita. Na maua lea manoa, toi ta talo ai le atua ina ia whaamangalo ina mai. O loo whaamatala uma mai lamo le salamo e lima suma le tasi whaamanuianga na fia ai tāwita. Le ai o inga na ai oi ai tāwita o i o le tangatanga sala. Le li e fufulu mai ia te a umala wasa. Ia e whaia se loto fau moa. Le manao tāwita te tupule mea wa rosa na mo. Na ai oi ai tāwita i le tu. Le loto whaafetai. Toi whaile la mafutanga mane. Te manatu o le whesiri la mo tātou le leitai. Le ase mea tātou te taui atu wai le lofo le tua i ate. Wai manuia. O manuia. O tele lo tamau ai. Tele au wha manuia. Le ase mea tātou te taui i le tua.
e le o le avanoa ele nei tātou te tō manatu ai mo tātou manatu natu. Le ase me o te fōa i atu i loko i. O le avanoa le nei. Tu nātu le tātou e kalesia. Whai ai sau whaafetai le rofo le tua i atu. Oe waulia mane nei i tau sanga. O le whamantuna mata le nei o le nei tau sanga. E umi le tātou sanga ringa. Ai o le loto whaafetai, ma le loto whaangai tia. Tātou te whaafoki le atua e tusa o lona lofa marana tau singa i roto se fuai masiso. Na vanone tu nātu mana nganga whaaloa. O ai lawa le tangata e sau whai sana whaafetai. Mo moli sana whaafetai i le atu. Ia e tusa ai fōi ma lona lofa i atu. Ai o le avanoa fōi nei e te tau tino ai malofa maoni i lumo le awhia nei. O le ase mea fō o le e whaia le amatanga o le nei tausanga. E ala i lau o nanga ma lau tautua i le atu. Tu atu le avanoa ma le nganga whaanoa. O mua le whaatai le atua. Whaatai lau sunga i tofu. Tāpenanga mata mo fie. Mo le sapat. Whaatai fo i avanoa o te loa o le wanoa mo lua nei o tātou whanutuma. Ia i fi whaatai alava le atua i alofa mo le angi nei. Mo mua i te tonu lava o lo lava o te whare ma lo haima. O te loa i taini ua kona i atu e i whaimofie le whoraunga. E le i whaimofie fōi e whainamana. Tele whaafita au, e tele fōi tūranga o le soifuanga nei le ngata i mai, o tino, ia ai whapea fōi le soifua manu nuina. Mai whaftai ai le atua, e mori ai o le launga i tai au nei, o lona alofa i le mawhotia. Mai te whaftai le tausina le atua, le ngata o le ainga, ia e whapea fōi lo tangata. Ia e masi fōi o le kālesia, mai whafoi lava le whaftai le tai au le atua. E maisi o le whamatuna mo mua o le tausata. Lea o tātou ai ma tātou whei i lona tino, o lona toto e whafoi ai le inga i atua. Whaftai ai le atua le ngata o le ora me manosi, a le tamā ai ma fōi, o lo ia whaso. Le aso ma le aso. Ia ia te atua. Lea o se manosi o le tangata, e lea o se le leifo o se tangata. A o le atua lavai. E o mea uma. Ia o le whaftai ai le atua, i lita e au e fia. Whaftai ai no ia le atua. Ona o na rofa, manona na lei whaftai. Mori ke lea kul whaakai kako e kālesia, ta ia mauralunga rasi kupu makamari i mai e la mu, lo kako mahuka le gei aso. O kulanga pe o mai e kako e kālesia le aso nei, o ke vi ia le alofa malanga lei o le kua. Wa a koa whakumkumuinga o kou mea alofa le kua. E kou ke whaasosoa au walpa ia le kālesia. Ia kofu kangaka masianga, mea kau mafu. E lo ai lo le anga le o le kua. Ia bi ia le kua. O le mongi o la kala mal whamao. Nga amakala mo usau, mo baba ai de kālesia. O se kālesia ang kupu ai kongo samkau. O le kamaro ki ngā. Mal ko inga puni e longi. Ma whae e le loku. O lo loku mai mako a inga. O ke leo o lokuan. Wa o ke lo pope la ngalo pope lo kinga ia ma vai nga mama e kia wa ya lo ka avena malo a wa le mo mia el mako a la ma ka malo ki nga wa ile lo mal ko inga le pung el mako a
O le mea le wa ko le mo le mau. Ia lo fa le ko ia uku pupu i ko finga ngalo ma ko lo au atu ngalo le ko. La la foi le mo le kati e nga ngei sa kala me kala nga mai. La nga o kingo keriso. O koko fo keriso. E ma ngalo ai ang sala. Au kele kafe nga le nge kadia. La nga o e maka nga le kyo nga le ko. Ya kama wia le ko ka ko waso. Ya lo fa le ko ya manguia le kalesia kupora. Ya kele ni me ka ua. Kele fo nga e fa oi mai. Finga ngalo ka pa gena ya ola foi mako mai fa ya kama mbiya ka ko kalesia malo fa lo amen ai talwai ona wa le vela le fala ila mona ai o tu la ya ona ole musu mai le nganga pa io le tu lo awon de io ngalo ya tiao ono utura ia ke failo atu ilo ai ka kalesia panspo le lofo le tua ia ja tapati le tene tato tene mafuta ona e o ma termine o le lava e faia le ia inga le tua ma apolo ilo le tanata to sivia ai fa fitai le tua le ma loa le tua come tara perfetta Isaia e ngalo e tene ngalo e finao na fasutulana lan kama e le ngalo lava i tātou e lo tātou tamā o le rangi i lātou uma o e tali tau i a teia i a matatawa i a teia i a so uma i le auloa i a tele si tātou manuia o no suafo Yesu amen. ia te au fo'i le nganga fi whaktai no mo le atua i ni fo'i tula te tonu lava ia ua vela fo'i mala la whakapuku watu te whaktai fo'i le atua i le whamantunga mua nei tausanga ua uia mai ia te tonu fo'i i au fisi o le ase mea o la au whaia mo le atua le ase mea o te whaia mo le atua o lau tari iai ke ele ia mangoangoa i o mea whaia le atua moa a o au lava ia te le loko la sa o mea o whai mo le atua. Le se mea kasi. Na pāu langa le mai o te whai mo le atua na au nanga whatau maa o te au nai mo le atua ma whai anu na ngalo. Vai te tonu langa pe i titi o le ase mea o te whai mo le atua. Ai o talia le atua whaafonga le atua i lo leo. O te whatai aina le atua. Te whamanianga le atua i tono lo ainga. Ia i uina i whaafita au. Ai vi ia langa le atua i mea homa no nanga le leo. O lo anga lei mai. Manuia mai tono lo ai nga fatai mo le manoa manuia lava le atua i se tatu kalesia ia o te iloa o le monmuni lea e whakatai le atua i le anga le wale uwe a kufa soro le meta pe i rupe sau ruma ia o ngana le au ruma ia le atua i nanga e ta ua ia fesiri what's up I return to the Lord gase mea kutu e whafo i le atua a fua i taulanga lea, i runga laulau lea, e le mawhai na optari e a fua fo i le aso, i aso e tolu sa lau ono suma lima o tausanga ua o nei ato iai ia soi fua fo i whakopo le atua te pao bala whini e le mawhai na kāna fo but o lau tala le na whai no tō lua o tā pena i a le aso whanau ua whini muna ni kele kupe anu ka kuke hai ai ma fai ai aso whangau ma whanga ai lau te ale ai se mea tātou te whafo i le atua se taulanga e tau le taulanga e whaftai le atua e mau atua tau singa le tau mea nana o ta ma fai e lava e lafo se taulanga o le aso whana e ui ai mai titi e le ma fai na tari atua i le anga lei o le atua at least si la fia le atua le whanau fia whaafo i a te ia le nganga whaaftai. Man fisiri lo na lua le tātou whaila unga le tape nei. A o le ala se mea o e whanau nau i te whaia mo le atua le nei tausanga. O loo whanau nau. O au o le tangata vai vai. Ai o te fi au nei le atua. E ui o au o le tangata vai vai au te manatu e pe o la pi o le poto son mona le atua. Au mai le poto.
o te au nā tua i ate oi, whaftai. Tai. Ia, whaftai mo rea wanoa wau te lore u te ta milo mai i o le la kini ia. Ia mo ua vivela ia. Kasi ase me huke u te fia whaasoa i mo whaftai ne. Pei foi o na maa ua e sau noa ngai ta ua le whea. I whisiri e wau mai. O le asa tātou vai ngai whai i tauranga. Ia te au la vai ia. O te fia whaftai, e le ngate o ainga, whaftai i tonu, i le tua i tonu o ainga. O mōne ewa noe mawhutai mātua, tēne te mina, tuktara sangwai i se awala i hanga i ei. E misi wau nisi whānau tā warawala. Whaftai i le kanesia, i loto walolofa i le mātou mātua, e misi o taru sanga, mōi mātou, i ia le tua, whaftai tēne lawa. Ai o te fia mori mau mui mō wau lawa ia. I le lei o le tua. Tau si fia o e rau e kalesia. Mai le whahali matau sa ngola mori mau rau o au sa o maa. Poi ki a whai o ka o. Mele o te mori mau e le alo whamananga liu le tua. E te taula o na whawai o ola. O le ase whau. O te whaia mo iau se kanu wenga i titi pe o te whaatau wau. Ai o tala. Se i o le ase o toi fia mai e. Tau si fia o tau. Lua vai aso talu ai. O le whai wenga i tolu aso sa o ngā. Nau lima rea. Ke au o so ki ngā. O na mafua mai tu lou. Nau poi ina whawhie e whao ngā i le sua vai tu lou. Le o vai aso Christmas vai aso a o ke la o se mea ai o le si vai so falo ki nga ai o mo a maso ma fa fa e kupu se me ke o wala nga na matua yo la foi ya o le mai fa nga e poi e fa fitu no ai ko si fio ko me e luo e a ko vai aso o lo prima le o ke fa nga lo o le fa fa de la o le fa mo e sa makai mo wal fai fa akai ai vi ia le tu ma power me mo pole ni ke wa fa ina se yo to tu ai fa per forma maso wa fula fa sta ile li o nga ile se me sa fa mo ia ko se fio ile ni mo ia ar va venga ko con kai ko fo i kama il ma ro si nga kai vi ia le tu ole tawana tatu au na tu le to male nganga atu fa fo i vi nga ya te fa sta me no me yo misila no te fi fa sta ile tua ya lo nga fo e fi fa sta ile tua ya fa sta ile alofa malanga le tono sho mata wa inga le foi wa mata lia ta ya alwenga le ta sa fo ya Paula vale mea te talo ai le atua ia foa ai mai pea sa foa ai mai pea le malosi poto mala tamai fatino ai me olo au na mata tua atu ai mola na ngalbenga o le ase ngalbenga fata wa ala bo o foi na atu ai lo nei tanga ta fata wa e au na ngalbenga le atua o te talo la vai le mala atua ia sanga foa ai mai pea le poto mala tamai ia wan fatino ino mea umalava au nai mo ia e ala lele fatino ino te ungo farsa painga tapena ino tatou famantunga ia male pa look after ina male tausia ina le ainga ia e ngona ile ia mal fafta ile atua mea umalava ia ai famoi moi foi ile atua ia so ani mai ile tatou vai tatou te au na atua mo ia aftai Whaftai mole awanoa lea sa atu ina atu. Tali tonu wa whaafofonga i o wa i o tūlangona ma o tū manatu. Peo na o whai atu. A tātou bāna tū manatu i sa wāna o le li whao. O i
Tāua i o le tala i o ane suma le lima. Peri ko suma le tonu. E le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa. Ia tuina atu e se tasi lona ona e sui ai iana mo. O au o oto, pe a whai to te whaia le neina. Whina nalo reo Iesu rena ina. E le ai ama sese la whai ona ia tuina maiso na o e sui ai, whakita ina lea muta. Pei o le arana e ma mawha ai whina ngalo mo tātou lo tole whataua. O le rofa o le tātou le whaola ia te tai. O wō tātou o Iesu, pe a whai tātou te whaia lona whina. O lona whina mai, ia maua i tātou le whaiwha, whataua le nei. Maua se awa noa no wasinese e mātou marana i Niusila o te lowata liu mai ia e whio mai au nasa. E ile awa noa o le New Year's Eve, ma futa ile ka le sia sa mātou iai ma nai o mātou mātua. Tu mai le awa noa e whaise mori mau. Nau whaongaina lea manoa ma o tele tau vivi, tele vivi, tele lumina la tala pero psanuna le vivi e le mona mona te tulo. Le manoa le no fi whaongaina. Na o tau atu le kalesia le. Le kalesia le pansko. O wio te whakorua mo fifia i lau e kalesia. Na o whaasoa le kalesia le. O pansko, o le moto la ia pansko. Asifa. Eia aina uma apansko. Ma keilo, ele fai mo o e kalesia uma. Ele fai mo fia ma fitanga. Ai paule o le ma fitanga a mau e se kalesia i fa. Tau alunga lea o le mo moe ma le ngā lea. Ia tu mau o tau whani pe o upu o le whamaruia i Iesu i mau. Isaia 5:5 e whaewina ele tātou afiafi, au tūlai mai ia lau whaipesi. Isaia 5:5 rono whaiupu, 5:3 rono whaiupu. Ua manua o ia ona o a tātou sori tūlafi. Ua momo o ia ona o a tātou a merea. Lea o inga e file muai, sai o manungana. Manu o lo tātou i whaoro ono o tātou wangsa. O momo o ia o no tātou a miune. Lea e se mea tātou te tau i atua ni le lofo o le atua i atu tātou. O na ia o e lau tali, o le ia o lau tali. Whaamanuia le atua.
children, we praise you, Jehovah, our King. We praise you, Jehovah, our King. No matou te mai o le langi, matou te whawhoi atu le vi inga i atu. Whawhtai le mafuta mai o loa nganga i ati matou a o matou lufilufiina. Le tongi ola sa e saunia mo i matou. Whawhtai le nei tauranga, moli atu ai o la atu whinga ngalo mo matou o lo. Le alofa o laua whiu. Whawhtai le matou tapu inga le nei sapati. Whawhetai la wafionga ya o ao ya te matou. Matou te talo ta ma whawhetai au whamanuianga i lo whatasi. Whamanuia i lo ainga, le toi fo iatu i ainga ma mauta o mua. Nisi o mawhai no matou mafuta na yo matou matua mai sana. Matou whaangolongo i le mori mau o lo nganga pai. Matou te talo ta ma. Ia i lunga ia te i matou umanei o manuia. A mata tu nei se ia o le whaavavau la. Ono Yesu.